Bapak. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas Na'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanir rahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala Rabbi yassir wa la tu'assir Rabbi tammim bil khair Ya fattahu ya alim Iftah qulubana babaka ya karim Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim qala al-musannif. Pelajaran ke-16 menyelenggarakan jenazah atau mengurus orang meninggal. Apabila telah meninggal seorang Islam, maka fardu kifayah melaksanakan 4 macam. Yang pertama memandikannya, kedua membungkusnya, ketiga menyembahyangkannya, keempat menanamnya. Ketika ada salah satu daripada umat orang yang beragama Islam di satu negeri atau di satu kampung, maka wajiblah bagi orang yang hidup salah satunya untuk melaksanakan pengurusan jenazah orang yang meninggal. Salah satu, maka salah satu daripada kita terkena fardu kifayah. Fardu kifayah itu salah satu yang mengerjakannya, lepaslah fardunya, lepaslah kewajiban kita galau-galau di negeri atau di satu kampung yang ada orang itu meninggal. Cuman kalau tidak ada satu pun yang mengerjakannya, galau berdosa. Artinya fardu kifayah itu kita dituntut merasa masing-masing bertanggung jawab, seakan-akan kita yang difardu kifayahkannya. Jadi kalau kita sama-sama merasa kita yang kena fardu kifayah itu, artinya sama-sama lah kita ngurusnya. Jangan kita menganggap sianu tado, sianu tado, sianu tado. Artinya kita katakan kita yang jatuh fardu kifayah itu pada diri kita. Artinya kita segera ngurus orang tu, ikut juga ngurusnya. Yang tu. Kalau kita mengandalkan pegawai syarat, kayak gini sepi lah. Adalah memandikan mayit, sekurang-kurangnya didirus dengan air bersih sekali dan menghilangkan najis dari mayit itu. Dan sebagus-bagusnya 3 kali dirus. Pertama dengan air sabun atau bedaro, kedua dengan air bersih, ketiga dengan air kapur barus. Artinya kewajiban orang yang hidup
Nunggu yang mati itu ada 4 macam. Mandi kan, ngapan atau mungkus, nyemayang, nanam. Mandi itu paling kurang kita ataukan air itu ke badan orang tu, jangan ada yang tidak ada kena. Paling kurang. Sudah kalau kita nak jalankan sunat-sunai, ya seperti orang-orang yang kita tengok lah. Paling kurangnya kalau kita tak tahu, katakan bayar air bersih. Entah macam mana kisah akan datang kan. Kita dah tak apa yang ada, sementara kita cuma bisa yang wajibnya wajib memandikan tu, jirusi, katakan badan itu dengan air bersih. Paling kurangnya sekali. Elok 3 kali. Ada air sabunnya, ada air berdarahnya, ada air bersihnya, ada air kapur baru. Tu. Dan dikafani mayat itu dengan kain yang menutup semua badannya, sedikitnya selapis, dan 3 lapis adalah sunat bagi mayat laki-laki. Dan jikalau jenazah itu perempuan, dikafani dengan 2 lapis kain putih dan sehelai sarung dan baju dan tudung. Tuh. Jadi paling kurang ngapan itu kita bungkus deh. Yang penting tertutup kalau. Kecuali bagian siko ketika dalam kubur kaki. Nah, itu. Yang agak rumit itu menjalankan yang sunah-sunahnya. Cara buat baju, cara buat tali. Kalau yang wajib, tidak pula sulit. Macam bungkus payis, tak usah. Lipat ke siko, pocong kepala, pocong kaki. Dah. Ah, itu yang wajibnya. Yang penting terbungkus galau. Nah, kalau yang sunah-sunahnya ni seperti yang kita tengok dulu lah. Itu sunah galau tu. Yang wajibnya pokoknya bungkus. Macam bungkus payis tu. Lipat ke siko, pocong kepala, pocong kaki. Angkat. Kaki kita ada kan kaki. Kau ada guru deris. Apa kita enggak apa-apa kali pertemuan cara moyak baju kan. Yang betina mungkin belajar dengan yang betina siapa? Betul kan? Jadi siapa yang mati siko, orang siko lah ngurus lagi. Tentu. Kalau dapat jemaah bola ngurus yang orang lain kan. Kalau perlu buat 3 kelompok. Tahu kalau jadi tak kelompok ko. Jangan nak nunggu orang seorang tu lah. Kalau bisa kita tahu galau. Ini jemaah jantan kau mati, jemaah aku lah yang ngurus sendiri. Jadi kita ada kan 5 kali pertemuan, bisa lah tu. Kita mengetahui yang sunah-sunah. Yang wajib tadi pula sulit. Aduh. Cara ngoyak baju dia. Kemudian menyembahyangkan jenazah. Setelah dikafani, diletakkan mayit itu di tempat bersih untuk disembahyangkan. Dan rukun sembahyang jenazah 7 macam. Pertama, berdiri bagi yang mampu. Kedua, berniat solat jenazah. Ketiga, 4 takbir. Keempat, membaca Fatihah setelah takbir pertama. Kelima, membaca selawat atas Nabi setelah takbir kedua. Keenam, mendoakan mayit setelah takbir ketiga. Keempat, memberi salam selama setelah takbir keempat. Itu amalan tentang sembahyang tu. Pernah belajar kan? Jadi sembahyang itu kadang iruk tu. Iruk macam mana? Ada ngatakan kepala jantanku belah kanan. Ada ngatakan belah kiri.
Itu mana yang sebenarnya galo-galonya betul. Boleh belah kanan, baik betina, baik jantan. Boleh kepala belah kanan galo. Cuman yang tidak ada perbedaan, kalau jantan itu imamnya dekat kepala semayang. Imamnya dekat kepala mayit. Kalau betina dekat lambungnya. Masalah belah kanan kepala jantan, kalau betina belah kiri itu tuh ada kalau dalilnya boleh-boleh be, jangan diuruk lagi. Bahkan ada sebaliknya, jantan belah kiri kepala betina belah kanan. Namun gena imam ini tetap sama, tetap di kepala. Kalau betina kita lepaskan kepala belah kiri kita, berarti imam di tetap di lambungnya. Nah, tetap di tengah. Nah, kalau jantan kita lepaskan kepala belah kiri, berarti imamnya sebelah ke kepala lah. Nah, itu sama. Namun nak kepala belah kiri, nak belah kanan itu ada gala dalil. Silakan. Cuman sering kita buat, ya banyak belah kanan lah kan. Nah, itu galak iruk, baru dah putar mayat sampai dalam masjid. Ada yang setuju siko, ada yang setuju siko, ada yang setuju. Benar tu ada gala dalilnya. Tak perlu diirukkan. Itu pun bukan wajib, sunat. Mayat di depan kita itu sunat. Di Mekah tu, gimana kena mayat orang mati setiap hari umrah haji tu? Tak ada depan orang imam tu dah, di belakang kena. Jangan sangka kita mayat sebanyak-banyak di Mekah depan imam dah tu. Repot jadi. Di belakang kena. Itu sunat. Kepala di sunat juga. Nak kita lupaan belah sana, sekaku lah. Yang jelasnya imamnya jangan nurut sana. Kalau imamnya mayat di belakang, imamnya jangan di belakang, tetap di depan. Inti ya kan? Kapan imam tuh sebelah kepala, sebelah lambung? Kalau mayatnya ada di depan kita. Kalau tadi, tak boleh. Lagi nurut imamnya. Mayat di belakang, belakang kan? Tentu. Itu jangan dipermasalahkan gitu. Yang penting, yang tiada perbedaan, kalau betina itu imamnya di lambung, lurusan lambung. Kalau jantan, entah kepala, belah kiri dilepaskan orang, entah belah kanan, yang jelasnya imamnya pokoknya cari kepala. Kalau orang jantan yang meninggal kan? Nah, kemudian ada lagi cara membawa mayat. Kita kadang-kadang kerana dia doang mati, kita hormat. Kita hormatnya macam mana? Bawa ke kubur tu lambat-lambat. Sebenarnya bukan macam tu. Ada waktunya. Kita itu disuruh tergesa-gesa, disuruh cepat. Ada waktu, disuruh pelan-pelan. Pelan-pelan kapan? Ketika memandi kenyo. Pelan-pelan. Ketika mawa itu terdesak-desak dikit. Memang disunahkan macam tu. Jangan kita slow-slow mawa Macam mana kita macam tak ada terdesak-desak. Buru-buru. Karena mayat tu dia dah setuju dah. Dia dah suka lagi kalau dia dah meninggal, lama di atas bumi ke. Maka kita ketika mawa mayat apa tu macam orang terdesak-desaknya, kalau perlu berlari-lari kecil seadanya. Nah itu tradisi itu belum ada di kita. Itu sunnah. Kalau kita ke slow lah, sehingga dulu lawang yang ngiring sampai ke kuburan kan. Nah, sehingga ni buat macam tu. Itu sunnahnya. Teras mau orang mati. Kalau mau orang mati tu boleh lah di depan. Nah, orang hidup kau pengen ke depan lah. Bacaan niatnya usalli ala hadhil janazati arba'a takbiratin ma'muman lillahi ta'ala fardu kifayatin. Aku sembahyang jenazah ini 4 takbir fardu kifayah mengikut imam karena Allah Ta'ala.
Allahu Akbar, maka baca Fatihah, kemudian baca Allahu Akbar, dan yang kedua baca selawat seperti Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad hingga akhir. Kemudian baca Allahu Akbar yang ketiga kali dan baca doa seperti Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu waqihi min azabil qabri wa azabil nar ya arhamar rahimin. Kemudian baca Allahu Akbar yang keempat, dan sunat dibaca Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka ra'ufur rahim. Kemudian memberi salam seperti sembahyang biasa. Nah, itu ya. Jelasin 4 takbir ya, kalau perlu pakai ruku. Kemudian mengubur jenazah. Wajiblah menanam jenazah dalam lubang yang terpelihara dari gangguan binatang buas. Dan sebaik-baiknya ialah dalamnya seperdirian dan sepanjang tangan. Dan wajiblah membaringkan menghadap kiblat di dalam kubur itu. Dan haram meratapi mayit, dan tak mengapa kalau hanya menangis saja. Kalau ada orang yang kita sayang meninggal, kita nyerit-nyerit, merau, itu haram hukumnya. Kalau nangis ala kadar melampiaskan kesedihan kita itu tidak mengapa, boleh lah. Kalau kita terkaungi, kalau orang kaningan, montak-ontak pula, itu haram hukum. Banyak amat kena gitu kan. Jadi ngali kuburan ini, seelok-eloknya, sudah lewat badan kita, sambung lagi dengan tangan macam kok. Sebatas tangan gitu. Itu yang paling elok. Gunanya apa? Ya entah ada binatang buas nak ngali ada dapat, atau ada orang nak maling tali pocong untuk ritual ilmu nanggung gue dia ngali entah ilmu apa lah pakai tali pocong kan, ada ritual ilmu. Itu yang paling elok. Lalpus gitu panjang lagi tangan, tangan gitu mati hampir 2 meter ya. Cuman kita kok dah surut, masih nampak lagi kepala kalau tegak. Kenapa masih nampak orang mengalir lagi? Itu bila mak sudah ya. Kemudian ada lagi air yang kita bawa tu air apa pakai cerik tu? Ya rupa susu tu. Itu jangan lagi dirosok ke papan. Datiklah dia tu untuk air nisan dulu kita kumpul tu. Habislah nyiru si papan tu. Kalau ditanya tak ada yang jawab, siapa nyuruh? Akhirnya yang kena tuduh sedih. Sedih. Tiap kali saya tanya sedih lah yang jadi kena. Kamu apa orang sedih? Kenyang tu papan tu, jangan kenyang ke papan tu. Kita kau tak tahu tak, talak orang nyuruhnya, pergi saya tu tak. Untuk air dia terkumpul ni sangat. Kalau tanya pasti harus sedih nyuruh tu. Itu tak ada lagi. Habis air tu untuk dia terkumpul air nisan lah ya. Kenapa dia papan tu? Supaya papan tu tahan. Mana ahli-ahli ngali kubur tu amankan air tu. Habis ya masalah jenazah singkat. Lagi kita atur waktu kapan untuk betina khusus belajar ngoyak pakaian tu. Kalau perlu tahu kalau sudah tu dengan cara mandi kan itu betul. Kalau masalah sembahyang tu
tidak pula sulitnya kan. Begitu juga yang jadi jantan kan. Banyaklah yang bisa belajar ada dengan guru deris, dengan tu guru hasri. Bis masalah jenazah. Pelajaran ke-17, memendekkan sembahyang atau qasrus shalah. Dibolehkan bagi orang yang musafir atau orang berjalan jauh yang sampai 93 km memendekkan sembahyang dengan syarat-syarat yang akan datang. Kalau orang berjalan jauh ke Bungo, termasuk jauh lah, apalagi ke luar provinsi, ke Bandung, ke Bali, ke mana lagi? Padang. Kita antar provinsi kita, antar kabupaten kita lah sudah boleh untuk mengkosar sembahyang. Bab 93 km. Kalau dari Jambi ke Seneti 26 kilo. Dari Seneti ke 91 ada simpang 91 km sampai ke Malung 100. Nah, itulah boleh tu. Perjalanan 93 km sudah boleh. Yang pertama adalah musafir itu yang diharuskan seperti berniaga. Nah, perjalanan kita misalnya nak berdagang, itu perjalanan yang dibolehkan. Bersilaturahmi ke rumah sana, tahu ada keperluan. Yang kedua, jauh perjalanannya sekurang-kurangnya 2 marhalah atau 93 km. Sudah boleh untuk memendekkan sembahyang. Yang ketiga, yang dipendekkan ialah sembahyang yang 4 rakaat. Yang kita ringkas, yang ringkas itu sembahyang yang 4 rakaat. Sembahyang subuh 2 rakaat tidak boleh lagi diringkas. Sembahyang maghrib 3 rakaat tidak boleh lagi diringkas. Yang boleh itu sembahyang zuhur, sembahyang asar, sembahyang isya. Yang boleh dipendekkan. Jadi 2 rakaat. Yang keempat, berniat memendekkan di waktu takbiratul ihram. Kita baca dulu kan kita jelaskan. Jadi niatnya ketika kita takbiratul ihram. Yang kelima, melakukan memendekkan sembahyang setelah keluar dari batas tempat tinggal. Kalau kita nak melakukan jamak qasar, bahasa yang nak kita pendekkan sembahyang kita tunggu kita keluar dari kampung kita. Jangan di kampung kita mulai sembahyang. Dan bacaan niatnya ialah usolli fardhu zuhri rak'ataini qasran lillahi ta'ala. Allahu akbar, sahaja aku sembahyang fardhu zuhur 2 rakaat memendekkan karena Allah Ta'ala. Dan dibolehkan pula mengumpulkan sembahyang bagi orang yang musafir. Jamak namanya. Jamak itu mengumpulkan sekok sembahyang dalam satu waktu. Itu namanya jamak. Kalau qasar sih pendekkan sembahyang namanya. Sembahyang yang 4 jadi 2 rakaat. Itu namanya qasar. Dipendekkan, diringkas. Kalau jamak tadi ngumpulkan sembahyang, misalnya sembahyang asar nak kita bawa di waktu zuhur, kita kumpulkanlah sembahyang di waktu zuhur. Apa saya jelaskan dikit dulu lagi, kita jelaskan secara apa ya, detail ya. Yaitu zuhur beserta asar dan maghrib beserta isya. Dan caranya boleh 2 macam. Yang pertama, asar dikerjakan di waktu zuhur boleh. Atau sebaliknya, zuhur dikerjakan di waktu asar juga boleh. Dan isya dikerjakan di waktu maghrib atau sebaliknya. Maghrib dikerjakan di waktu isya. Ini disebut namanya jamak takdim, jamak takdim. Lalu kita menghimpunkan dulu. Artinya kalau kita menghimpunkan dulu tuh, sembahyang asar kita bawa di waktu zuhur, kita jadikan seko kan, seko waktu. Yang kedua, zuhur diperbuat waktu asar dan maghrib di waktu isya. Ini disebut jamak takhir. Nah, kalau kita sembahyang zuhur kita lepaskan di waktu asar, namanya jamak takhir.
Misalnya mengerjakan jamak takdim, mula-mula sembahyang zuhur, dan berniat padanya akan mengerjakan asar lagi setelah habis zuhur. Dikerjakan puluh asar. Tidak boleh lama antara dua sembahyang itu. Artinya ketika kita sudah mengerjakan zuhur, langsung asar. Baca niatnya usolli fardhu zuhri raka'ataini majmu'an ilaihi al-'asru lillahi ta'ala. Sengaja aku sembahyang zuhur 2 rakaat, memendekkan dan mengumpulkan asar kepadanya karena Allah Ta'ala. Dan mengerjakan jamak takhir mestilah diniatkan di waktu zuhur itu. Akan mengerjakan di waktu asar. Akan mengerjakannya di waktu asar. Bacaan niatnya usolli fardhu asri raka'ataini qasran majmu'an ilaihi zuhru lillahi ta'ala. Sengaja aku sembahyang asar 2 rakaat, memendekkan lagi mengumpulkan zuhur kepadanya, dan setelah habis asar dikerjakan puluh sembahyang zuhur. Demikianlah pada maghrib dan isya. Di jangkau kesimpulannya ya. Bukan baca kosek-kosek bingung gitu. Misal kita nak pergi jauh, contohnya ke mana? Ke mana 93 km atau lewat, maklum lah kan? Nah, itu paling kenal. Atau kita keluar provinsi, ke Bandung, ke Padang, ke Jakarta. Kita berangkat dari pagi, kita ada namanya semayang itu jamak. Jamak itu artinya mengumpulkan semayang dalam seko waktu. Contoh, kita cerita jamak dulu ya. Jamak itu kalau bahasa kita kumpulkan. Misal kita dalam perjalanan di waktu zuhur, kita masih dalam perjalanan, belum sampai ke tempat. Jadi kita berhenti dari pagi, kita berjalan yuk, bermobil, lah capek, di waktu zuhur kita berhenti. Kita boleh menjamak. Menjamak itu artinya semayangnya tetap 4 rakaat, cuman waktunya kita pindahkan. Misal kita berhenti di waktu zuhur, kita semayang zuhur seperti biasa 4 rakaat. Kemudian kita niatkan kaki mungkin waktu asar kita tidak berhenti gitu, langsung berjalan. Mungkin isya dapat baru sampai ke tempat. Berarti kita sudah semayang zuhur tu, semayang asar. Niat jamak lah. Kalau kita tak tahu bahasa Arabnya macam kau sengaja aku semayang zuhur jamak. Lah semayang 8 rakaat. Macam itulah bacanya tu. 8 rakaat. Sudah semayang zuhur ni langsung semayang asar pula. Sengaja aku semayang asar jamak 4 rakaat. Kaki waktu asar kita perlu semayang ini. Karena kita lah kumpulkan di waktu zuhur. Itu bonus untuk orang dalam perjalanan. Dibolehkan. Itu kalau jamak. Kemudian yang boleh dikumpulkan itu zuhur dengan asar atau asar dengan zuhur. Atau sebaliknya, kita dalam perjalanan waktu zuhur kita nak berhenti. Berarti ketika kita masuk waktu zuhur dalam perjalanan pas 1:30 kita harus niatkan lah. Karena kita tak berhenti di waktu zuhur, kita niatkan di asar kita aku mau zuhur. Kaji pas waktu asar kita berhenti. Entah, pokoknya dalam waktu asar. Entah kita 4:30 berhenti atau jam 5 atau 5:30, yang jelasnya masih dalam waktu asar. Ketika kita berhenti di waktu asar, semayang kita zuhur ni. Sengaja aku semayang zuhur jamak, aku kumpulkan di waktu asar. Semayang 4 rakaat. Sudah tu semayang asar pula 4 rakaat. Ngerti kan? Boleh pilih, nak kita lepaskan di zuhur, berarti kita asarnya tarik ke zuhur. Nak boleh kita lepaskan di asar, berarti zuhurnya di asar. Yang boleh dikumpulkan zuhur dengan asar, asar dengan zuhur. Boleh. Kemudian yang kedua, maghrib boleh dikumpulkan dengan isya. Atau sebaliknya, isya kita lepaskan di maghrib. Itu yang boleh pemasangan tuh. Kalau maghrib dengan asar boleh. Yang boleh maghrib dengan isya. Kita dalam perjalanan
Tidak memungkinkan untuk berhenti di waktu maghrib. Teruslah sampai jam 11 baru sampai ke tempat. Kaji baru sembahyang maghrib. 3 rakaat lah. Jam 11 kita maghrib kan, entah kita numpang, payah nak berhenti kan, nurut kata mobil lah, orang supir. Atau kalau supir berhenti di waktu maghrib, mungkin isya lagi kita tak berhenti, langsung subuh sampai ke sana. Berarti sudah sembahyang maghrib tu, kita sembahyang isya buat 4 rakaat. Itu kalau jamak. Kalau kita jamak serta qasar, berarti kita ringkas. Kita kumpulkan, kita buat 2 rakaat. Boleh lagi. Pahalanya sama be. Alangkah elok alangkah enak kita ringkas be. Semayang zuhur ni kita buat 2 rakaat. Salam. Sudah semayang asar buat 2 rakaat. Salam udah. Enak macam tu. Itu bonus. Kan? Kalau nak kita buat 4 pahala itu lah. Nak kita buat 2, kita tak ada payah amat jadi kan. Itu Tuhan memudahkan kita. Bunyi bae semayang tu. Nganggu go kalau dalam perjalanan. Apalagi yang dasarnya lah penyegan pula yang semayang tu. Sarolah badan litak kan. Lagi nak ngambil uduk, lagi nak kencing, lagi nak bayar banyak manhal, lagi nak bedak tebal pula kan. Nak bedak pula, badan litak. Bedak kalau selapis enak tu. Ada pula yang pertama dah apa nama itu? Paham? Jamak serta qasar boleh, jamak deh boleh juga. Atau kita macam kau, kita qasar be. Qasar macam mana? Di waktu zuhur kita berhenti, kita sembahyang zuhur 2 rakaat. Niatnya 2 rakaat, sengaja aku sembahyang zuhur, aku ringkas jadi 2 rakaat. Sembahyang 2 rakaat. Waktu asar lagi kita sembahyang pula. Lalu kita kumpulkan tak loh? Asar lagi berhenti kita buat 2 rakaat pula boleh. Atau sekalian kita kumpulkan serta kita pendekkan, boleh juga. Yang tak boleh diringkas-ringkas lagi, yang tak boleh dijamak-jamak lagi subuh. Subuh tak perlu. Yang jelas kawan kita meringkas atau menjamakkan tadi maghrib dengan isya. Maghrib tetap 3 rakaat, jangan dibuat ringkas lagi. Kalau isyanya boleh 2 rakaat. Paham ya? Kemudian ada penjelasan lagi tentang jamak. Jamak tadi kan mengumpulkan semayang, tapi tidak diringkas. Yang 4 rakaat tetap 4 rakaat. Itu boleh tanpa 93 km. Yang penting ada kesusahan kita atau kenanggungan kita dalam perjalanan. Contoh kita ke pasar. Ke pasar keluarga banyak, belanjuan banyak. Pasar kalau nak berhenti pokoknya payah lah, nanggung lah. Kau lah pemakan pula, kau pakai pemakan laki pula misalnya kan. Ben banyak beban. Waktu zuhur kita kelitaan entilah semayang. Pas waktu asar tadi kita berhenti di Tanjung Aden apa di Penyengat kah? Boleh semayang zuhur situ lagi. Kita kumpulkan di waktu asar. Jadi kalau jamak syaratnya tidak perlu kilometer. Yang penting ada kesusahan dalam perjalanan kita. Itu biasa syaratnya kan? Daripada kita tinggal ke semayang, kita kan tak pergi-pergi juga tinggal ke semayang. Solusinya itu jamak. Atau sebelum litak, kau anggaran lah biasa kan, lah biasa kita kalau ke Jambi kalau jelas litak, jelas galak ninggalkan semayang. Pas sampai ke Jambi zuhur ada tu, semayang zuhur langsung asar lah tu, pergi asar aman lah. Lomba balik, duit masih banyak,
Maghrib masih sana lagi. Ditak ko. Kumpul kami di waktu Isya. Di mana Isya lagi? Sempat ada yang semai maghrib. Paham? Atau ngumpulnya sebaliknya boleh go di waktu maghrib tu. Masuk Isya. Kenapa? Kau kalau balik gila jelas pula semayang langsung terkapik lah kau. Ayo teh. Asli ya lah. Saya udah tahu, saya orang alami. Cuman saya sering muat itu. Kena saya ngajar pada sering saya muat kalau nak tahu. Agak enak ni kan pakai. Pelak lah jauh kan ke pasar. Cuman yo mau anak dua kan, bini belum lagi energi terkuras kepin bermakan perjalanan lah. Jamak ni tak perlu kilometer. Yang penting ada kesusahan gitu di dalam perjalanan. Paham? Apa-apa ibu-ibu? Niat ego kau kan panjang usul dia ego. Yang penting niat bahasa kita lah. Nah jauh kusmen zuhur. Nah kita ringkas. Kalau ringkas jadi 2 rakaat ini sebut mau ringkas. Jadi 2 rakaat. Pokoknya zuhur boleh dilepaskan di waktu asar atau sebaliknya asar boleh dilepaskan di waktu zuhur sambil diringkas. Maghrib boleh dilepaskan di waktu isya, isya boleh dilepaskan di waktu maghrib. Kalau meringkas ni dengan syarat harus lewat atau paling kurang 93 km ya. Kalau jamak ni tak perlu, yang penting ada kesusahan dalam perjalanan. Itu intinya kan. Jadi kalau tidak ada paham tanyakan. Kalau bacaan semayangnya itulah. Itu pun jangan nak buat sobo 3 kali, apalagi awak numpang. Buat sekali-sekali. Fatihah, rukuk, subhanarabbiyal azim wa bihamdihi, sami Allahu liman hamidah, rabbana lakal hamdu, sujud, subhanarabbiyal a'la wa bihamdihi, Allahu akbar, rabbighfir warhamni. Kalau kita bunyi memang ingkah cuma ya subhanallah, subhanallah. Tu ialah lama sama dah. Lama jadi. Kita meringkas supaya cepat, supaya kita tak ada litak amat. Kalau orang jantan gua agak murah kalau bikin kan dia pula berbedak. Tu yang jantan tak ada berbedak. Ada tapon nama berbedak. Itu agak payah. Pelajaran yang ke-18 berpuasa Ramadan wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم وفقنا لمرضاتك وثبتنا على دينك اللهم اهدنا يا هادي خبر لنا يا خبير بين لنا يا مبين اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما اللهم آتنا علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل ربنا زدنا علما ووسع لنا في رزقنا وبارك لنا فيما رزقتنا واجعلنا محبوبا في قلوب عبادك وعزيزا في عيونهم واجعلنا وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين يا كثير النوال يا حسن الفعال يا قائما بلا زوال يا مبدئا بلا مثال فلك الحمد والمنة والشرف على كل حال اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم إيماننا وسلم اعتقادنا وسلم معرفتنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله رب العالمين